Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gue dan Mang Riven di konten Weekdays Mode Horor. Kali ini gue berada di Taman Pingkal di daerah Lenteng Agung, Jakarta Selatan, teman-teman ya. Di sini terkenal sekali dengan suasana yang sangat horor ya teman-teman ya. Dimana banyak sekali kejadian mistis, yaitu banyak sekali yang tewas di sini tenggelam di aliran sungai yang dimana Taman Pingkal ini dekat sekali dengan Sungai Ciliwung, teman-teman. Oke, tak usah menunggu berlama-lama lagi, kita langsung keliling. Dan jangan lupa sebelum gue keliling, teman-teman jangan lupa untuk like, comment, share, serta subscribe channel YouTube Weekdays 11-12. Oke, jangan tidak berlama-lama lagi, yuk kita keliling. Ya, oke, teman-teman, sekarang gue berada di jalanan di Taman Pingkal atau Taman Pinggir Kali di daerah Lenteng Agung, teman-teman ya. Nah, ini tamannya sangat rapi, teman-teman ya. Nah, gua nih sekarang jalan di sekitar jam 12 ya. Jam 12 lewat sekarang. Nah, ini tidak ada penerangan sama sekali, teman-teman ya. Nah, ini ada tangga akses ke sana ya. Ini masih sangat lebat sekali hutan, teman-teman. Ya. Di depan tadi gue ketemu sama penjaga yang punya banyak anjing, teman-teman. Gue nggak tahu kenapa anjingnya kemudian langsung gonggong, sangat sangat masif atau sangat mengganggu sekali, teman. Nah, ini ada pohon gede, teman-teman ya. Ini pohonnya besar sekali, bisa lihat ya. Ini pohon apa ya, Bang? Pete ya, Bang? Oke, kita lanjut jalan lagi. Di sini tidak ada penerangan sama sekali, teman-teman ya. Tamannya cukup rapi, namun sayang tidak ada penerangan ya, teman-teman. Nih. Itu ada saung nih, tempat biasanya orang-orang bekerja, teman-teman ya. Noh, ada saung ya. Ini kalau pagi sih nggak serem, teman-teman ya. Kalau malam katanya terkenal serem sekali dan banyak banget penampakan sih, teman-teman ya. Nah ya. Oke. Nah, dari tadi banyak banget suara anjing sih, teman-teman ya. Oke, kita. Nah, sono tuh udah nggak ada jalan lagi, teman-teman. Kalau ke sono tuh udah nggak jalan lagi, nah. Ya, no. Oke. Buntu. Kesana kok buntu, teman-teman ya. Ya, tapi kita mau ke sono juga ya. Nah, ini di tengah kota Jakarta, teman-teman, ada hutan seperti ini yang sangat sepi, teman-teman ya. Pohonnya juga gede-gede, teman-teman ya. Pohonnya gede-gede banget loh ya. Ini buntu. Nah, di bawahnya tuh ada orang ngobrol. Seperti ada orang ngobrol, teman-teman. Seperti ada yang ngobrol. Emang tempat ini bagus sekali buat mancing, teman-teman ya. Biasanya kalau pagi-pagi, sore dan siang, seperti ada yang mau ngobrol, teman-teman ya. Oke, kita masih jalan lanjut.
Di sini gue merinding banget teman-teman, asli. Karena emang hawanya sepi banget, menyeram banget teman-teman. Banyak pohon-pohon besar dan oke, ya kan jalannya buntu bang. Buntu. Nah ini buntunya seperti ini teman. Dijaga. Oh di sini ternyata ada garis polisi teman-teman ya. Wis. Mungkin di sini tempat dimana banyak korban ya di sini. Soalnya ada garis polisi nih. Polisi. Nah, ada polisi lain. Mungkin kayaknya bocah-bocah pada main ke sana. Kemudian ya disinilah terjadinya banyak yang tewas biasanya nih. Jadi tutup nih aksesnya, biasanya sih kebuka teman-teman. Seperti ini keadaannya teman-teman. Itu ada suara orang dari tadi teman-teman, gue denger ya. Gue nggak tahu tuh orang dari seberang atau dari kali teman-teman ya. Kayaknya sih biasanya orang mancing teman-teman. Ya, nggak kelihatan dari tadi teman-teman. Oke, yuk kita beranjak, kita pergi ke bawah sekarang. Menurut warga sekitar di sini banyak sekali menelan korban jiwa teman-teman ya. Baik itu anak-anak maupun orang yang sedang mancing teman-teman ya. Seperti ada yang berbicara teman-teman, tapi gua nggak tahu nih orangnya di sebelah mana teman-teman ya. Kayak sih orang mancing biasa. Ya, oke, sekarang kita ke bawah teman-teman. Tangganya seperti ini. Ini jalan ke saungnya teman-teman. Seperti ini. Masih banyak pohon-pohon yang lebat sekali teman-teman. Oke, sekarang kita turun nih teman-teman ya. Kayaknya sih orang mancing teman-teman. Biasanya emang banyak yang mancing malam-malam. Kita mau ke kiri dulu. Kiri dulu. Kiri. Oke, sekarang kita ke kiri teman-teman. Masih ada akses jalan. Buntu. Wah, buntu teman-teman. Itu tangga bukan sih? Tangga. Oh, tangga Bang. Oh, itu tangga teman-teman. Seperti ini keadaan teman-teman ya. Oke, sekarang kita turun lagi teman-teman. Masih turun lagi ya, itu udah kelihatan kalinya teman-teman ya. Banyak sekali suara kodok bangkong teman-teman. Nah itu kalinya teman-teman. Kalau teman-teman mau lihat kalinya, kita ke bawah. Tuh, ini kali teman-teman ya. Itu yang gelap-gelap itu kali teman-teman. Pohon besar. Seperti
Dari tadi berisik banget suara anjing teman-teman. Banyak banget suara anjing sih teman-teman. Gua nggak tahu kenapa. Teman-teman gue dari tadi di sini. Kita datang rame. Nah, kita datang langsung rame teman-teman. Anjing di mana aja suaranya bunyi. Gue juga heran ya. Emang gue raja anjing teman-teman? Bukan kan? Tuh. Nah, ini hutan bambunya teman-teman. Ini pohonnya gede-gede banget teman-teman. Ya, ini jembatan. Ya teman-teman ya, teman bisa lihat nih, ini hutan bambunya ke bawah. Ini suasananya pohon pisang teman-teman. Suara anjingnya berisik banget teman-teman. Kita ke bawah bang. Oke, sekarang kita ke bawah teman-teman. Pelan-pelan kita ke bawah. Pelan-pelan bang. Jalannya sangat curam sekali teman-teman ya. Seperti ini. Nah ini hutan bambu teman-teman ya. Oke, kita lewatin pelan-pelan. Seperti ini teman-teman ya. Sangat menyeramkan sekali. Ada suara anjing yang gonggong. Coba kita lihat di bawah ada jalan nggak di situ ya. Apakah lancar? Ada jalan. Nah ini hutan bambu teman-teman. Pelan-pelan. Seperti ini teman-teman. Oh, ternyata buntu teman-teman ya. Sudah sampai sini aja teman-teman. Tidak ada lagi. Ya. Hanya ini langsung bantaran sungai ke bawah teman-teman ya. Nah ya. Ke bawah tuh udah sungai teman-teman. Seperti ada yang nyebur teman-teman ya. Gue denger banget tadi. Nyebur terus berenang. Tuh. Nyebur terus berenang teman-teman. Asli di sini gue takut banget. Gue nggak tahu ini buaya atau apa ya. Tapi kayak manusia. Oh. Apa itu teman-teman? Berenang. Gue nggak tahu itu buaya atau binatang apa teman-teman. Seperti itu. Apa itu teman-teman? Gue nggak ngerti. Itu ya. Berenangnya cukup cepat loh. Buaya. Nggak tikus. Kayak buaya. Hah, buaya? Oh iya buaya bang. Putih ya, Pak. Iya buaya putih. Seperti buaya teman-teman ya. Buaya makan tikus. Buaya makan tikus teman-teman. Ternyata. Mungkin di kamera nggak kelihatan teman-teman ya. Tapi di sini gue ngeliat banget nih, yang gue di itu nah, di ujung center itu tuh, itu buaya teman-teman ternyata. Ngejar tikus teman. Kedengeran banget dari sini berenang teman-teman. Asli. Itu ya kepala buaya di situ jalan. Oh ini bang, ini bukan sih? Itu kepalanya. Itu putih. Wah, kepala buaya teman-teman. Tadi bolak-balik. Ngejar tikus teman-teman ya. Asli buaya teman-teman, asli gue liat banget ini tuh buaya. Kelihatan nggak sih? Kelihatan. Ke kamera. Gak kelihatan hitam dia. Iya. Coba pakai kamera satu lagi.
Coba ya. Oke teman-teman, ini ya. Gue pakai kamera yang lebih lebih jelas lagi. Nah itu kepala buaya teman-teman ternyata. Lagi ngejar-ngejar tikus. Tadi pansannya ramai banget, berenang gitu. Oh ya. Ya tadi bolak-balik aja teman-teman, gue perhatiin. Ya, coba gue zoom lagi ya. Nah, itu tuh ya. Seperti itu tuh. Itu yang putih-putih itu tuh. Itu kepala buaya. Oke. Dari tadi pansannya ramai banget berenang teman-teman. Di situ. Ngejar-ngejar tikus dia teman-teman. Sekarang udah nggak ada kayaknya sih. Udah hilang ya bang. Oke teman-teman, udah hilang ya. Iya oke teman-teman, ini suasana masih gua di bawah. Tuh, di zoom hilang. Sialan. Sekarang kali teman-teman ya. Banyak ada tadi ada. Gar, aneh Gar. Mana? Aneh dapat. Ada Gila loh. suara kunti teman-teman. Ini nampakin dia. Ini perhatiin. Bentar, giliran aneh zoom pakai kamera ya. Itu dia bang. Tuh, dia tuh. Ini bukan. Dari tadi terdengar suara seperti anak ayam teman-teman ya. Ya ini resah buat kita. Dan anjingnya cukup meresahkan ini, mengganggu konsentrasi gitu teman-teman. Asli. Aduh no ya. Kita masih di bawah dekat Sungai Ciliwung teman-teman. Oke teman-teman, lanjut lagi. Sekarang kita ke daerah dimana emang banyak orang yang jadi korban ya teman-teman. Mana nih? Atas sini. Dari sini kita naik balik lagi ke tadi ya, ke daerah di mana ya. Oke teman-teman, sekarang kita mau naik lagi nih ke tangga yang dekat buntu. Asli aku takut banget teman-teman. Wah nih seperti ini teman-teman, seperti gua teman-teman. Wah di sini dia sangat mencekam sekali teman-teman ya. Seperti ini keadaan teman-teman ya, sangat mencekam sekali di pojok sini, dimana ini banyak yang minggu terakhir belakangan ini beberapa bulan terakhir ini emang ada bocah yang meninggal teman-teman ya sini karena terseret arus, dan mayatnya juga ketemunya lama teman-teman. Seperti ini keadaannya. Sangat porak-poranda sekali teman-teman. Oh ini sekali rongsor teman-teman ya, berbahaya sekali. Seperti ini keadaannya, sangat hancur sekali teman-teman ya. Sampai dipasang lampu tembak kayaknya. Ya sepertinya, ya seperti, iya sampai dipasang lampu tembak di rasnya, saking mencekamnya teman-teman. Dipasang lampu tembak mungkin karena di sini sering terjadi masalah teman-teman ya. Sini mengaduk ke sana. Iya lumayan. Wait, Mantap. ada yang kaget teman-teman ya. Nih gue yang sendiri pohonnya. Yuk. Oke teman-teman, demikianlah penelusuran gua dan explore gua di Taman Pingkal di daerah Lenteng Agung, Jakarta Selatan ya. Seperti itu, tadi banyak sekali makhluk-makhluk yang kaget, makhluk-makhluk yang yang mengganggu kita. Nah seperti itulah ya teman-teman ya. Oke, sebelum gue tutup jangan lupa untuk like, comment, share, serta subscribe channel Weekdays 11-12 ya teman-teman ya. Oke, demikianlah Weekdays mode horor kali ini, dan jangan lupa
untuk subscribe ya. Sekian, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.